Willkommen zum ersten Level Day. Level, Level, Level Day. Wir sind kurz vor 15 Stunden und haben alle Kriegerlein eingepackt. Heißt, wir haben gemerkt, wenn wir uns das angucken, wir brauchen für die erste Kapitel 2 Quest die empfohlene Stufe 21. Ich bin mir nicht sicher, vielleicht, das kann ich vielleicht googeln. Stufe, nee, Octopath Traveler, Path Traveler, empfohlene Stufe nur für Alleinspieler? Kapitel 2. Finde ich da irgendwas? Je nach Charakter und den spezifischen Zielen im Spiel. Im Allgemeinen liegt die empfohlene Stufe jedoch zwischen 20 und 25. Es ist ratsam, die einzelnen Kapitelanforderungen zu überprüfen und die Charakteren entsprechend zu leveln. Die Stufen der Charakteren im Auge zu behalten. Alles klar. Alles klar. Und da wir die von Primrose als erstes machen wollen, weil die halt am tiefsten ist, müssen wir sie jetzt hauptsächlich mitnehmen. Weil hier Tressa Stufe 22, das wird dann wohl die zweitnächste sein. Therion ist auch Stufe 22. Hanit 27. Ophelia 23. Okay. Dann würde ich sagen, 96% machen wir. Ein junger Mann, der auf der Suche nach der Frau, die er vergöttert, nach Pflasterstein gekommen ist. Er ist über die Maßen ernsthaft und anständig und hat niemals seine Liebe Lori vergessen, die er seit seiner Jugend kennt und bis heute liebt. Ich weiß, ja. Lori. Lori. Irgendwo war doch die Quest mit dieser Verliebten. Ich weiß noch nicht mehr, was wir damit machen müssen. Gebe ich offen und ehrlich zu. Können wir das irgendwo nachlesen? Ach, das war die falsche Taste. Vielleicht, das sind ja diese Nebengeschichten. Alle. Unerfüllte Liebe. Nee, das ist nicht Lori. War Lori irgendwo hier? Müssen wir den vielleicht mitnehmen und zu Lori führen? Wer bist du denn? Studieren. 84, das ist natürlich schon weniger. Wir versuchen's mal. Okay, Noelle, die Tochter eines Archäologen. Weil die Forschung ihres Vaters an der Akademie nicht anerkannt wurde, setzt sie eine Studie fort, um zu beweisen, dass er recht hatte. Für die Ziel trotz jeder Gefahr. Okay. Wer ist Lori? Bist du Lori? Why, hi. Muss ich kurz was Why, hören? hi. Okay. Ich hab's auf dem Boxen. Das ist nicht so gut. Ich hab hier den Ton aus. Muss kurz gucken. Hier habe ich auch den Ton aus. Warum höre ich's? Kurz in die Einstellung. Ich hab aber eigentlich Was? Gut, jetzt sollte das weg sein. Ah. Ja. So, wo ist denn die Lori? Scheiße. Nee, ich möchte hier nicht verlassen. Ich möchte eigentlich da, wo ich meine Gruppe wechseln kann. Das war doch im Gasthaus. Nee, das war... Öffnen. Ah ja, genau. Wie kann ich euch helfen? Gruppe wechseln. So, jetzt... Jetzt auf alle Fälle... Warum? Ich kann den Protagonisten nicht aus der Gruppe entfernen. Das ist halt tierisch schade. Gut, wir müssen aber Primrose mitnehmen. Hä? Damit wir sie leveln. Alfin war der mit den Heilkräutern, ne? Da müssen wir Ophelia und Ding halt drin lassen. Sie wär halt gut wegen Kohle. Sie wär halt gut wegen Kohle. Sie ist halt mein Heilwunder. Sag es, wie's ist. Machen wir uns mit der Gruppe mal ein bisschen auf den Weg, damit wir ein bisschen Kohle ranziehen können. Das können wir bei ihm studieren. Wie viel Prozent haben wir? Ach. So viel lebt dieser Mann vom Land, beackert den Boden und fährt die Ernte ein. Ist ja ein breites Grinsen aus. Sehr interessant. Ein Freund hat mir von einer langen Seefahrt ein Beutel interessante Samen mitgebracht. Es wäre eine Schande, sie nicht einzupflanzen. Also werde ich das Land roden und ein neues Feld anlegen. Man braucht allerdings Dünger, um den Waldboden aufzubereiten. Kannst du mir Dünger besorgen? Ja, das weiß ich jetzt nicht. Ich kann ihn verführen. Ist auch schön. Was kann ich denn hier kaufen? Siedelbuschbeeren? Nee. 72, nee, das, nee. Jetzt gehe ich aber noch mal ganz kurz hoch, er der verliebt ist. Mal mit ihm reden. Ach, bin ich süß. Wo bist du nur, Lori? Die Suche nach wieder einer Lori hat mich in das Dorf geführt, aber angeblich ist sie schon wieder weg. Okay. Wo ist Lori? 48, nee, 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 nee. Was kann man denn bei ihr kaufen? Feiner Staub, Olivenblüte. Okay. Wir gehen jetzt auf alle Fälle, leveln wir uns einfach ein bisschen durch die Gegend. Hier ist ja 11. Also sollten wir das eigentlich gut schaffen. Wir müssen einfach leveln. Wir speichern hier auch mal. Und da haben 15 Stunden geknackt. Geil. Wir huschen hier einfach durch die Gegend und gucken an, wo wir, wo ist und ach, da hinten ist auch noch irgendwas. Komm, hier können wir doch rechts nach unten. Ja. Lichtseelenstein. Die Truhen füllen sich halt nicht auf, ne? Bleiben immer offen. Sehr gut. Oh, Primrose ist aber nicht ganz so heile, wie ich dachte. Speer und Ding hat sie. Habe ich irgendwas? Händlerfertigkeit, wo ich. Schwächen wir mal den. Sie kann. Wobei sie kann hier Tänzerfertigkeiten auf alle. Dann habe ich schon mal vier damit. Das ist ja schon mal fein. Oh, sogar alle. Du kannst halt gar nichts so wirklich machen mit deinem Knebel. Deswegen ditchst du einfach mal hier auf. Ah ne, wir machen dann eine Gelehrtenfertigkeit, weil die sind relativ stark. I'll do my Dann sind best. Schon mal zwei weg. Du musst tatsächlich erstmal Let your wounds heilen, be healed. Weil ich nicht geguckt habe. My turn now. Gut. Du kannst jetzt wie nichts ausdingsen, deswegen gibt's ein anregendes Fläumchen für Primrose. I am ready. Genau, du kannst ja hingegen nämlich wieder das einführen, dass die zwei Schafe Now, what hier next? Schwach machen und du haust nochmal den Feuerball durch. Dann sind die Schafe auch weg. Jetzt haben wir noch ihn. Ich können wir schwächen damit. I am ready. Und jetzt auf die Mappe, auf die Pappe. The moonlight. Let's go. Here I go. Fertigkeit. Lass mal, Thank you. Lass mal ein bisschen klauen bei ihm. Machen wir hier noch einen Blitzschlag. Down. Und dann ist der doch auch Thus Kapuchiyama. Ends your lesson. Prima. Kein Aufstieg. Aber wir haben ein bisschen was mitgenommen. So, heißt. Wir speichern auch an jedem Speicherding. Da bin ich ja gar nicht so. Wir können auch mal versuchen, dass wir in diesen Gegenden, wo wir eine Höhle finden, mal reingehen. Wir haben jetzt gespeichert. Räuberhöhle Gefahrenstufe 11. Die können wir ja mal ausgaunern. Hier waren wir auch schon drin. Okay. Jetzt mal gucken, was wir bei ihm vielleicht kaufen können. Wir haben Heiltreu. Ja, wir haben noch. Wir haben noch. Da waren die Räuber drin. Guck mal. Ach, wie cool. Okay. Dann haben wir die ja schon mal ausgekundschaftet. I am ready. Na, prima. Dann machen wir hier gleich mal, dass alle ein Ende haben. Well then. Ah, das hilft halt nichts. Ein bisschen Power bringt auch nichts. Das Gute ist, wir können die Ratte schon mal wegnietschen. Now, what next? Oh, ice. Mal Eiswind machen. Vielleicht hilft es. I Auch am ready. nicht. Sie muss, Knighthood, bring your shade. My turn now. Weil sie die schwächt. Aha. I'll do my best. Gut zu wissen. Wir machen hier ein Objekt, und zwar das anregende Fläumchen auf Primrose. What's I am Eis. Ready. Knighthood. Damit das Bring nämlich your shade. Passieren kann. What's this now? All light. Fight them down. Okay. Thus ends your Fein. Lesson. So, Primrose hat ein Level Up. Ophelia hat 500 Punkte, aber ich glaube, sie braucht 1000, dass wir da was machen kommen. Tressa hat 100. Nichts bekommen. Was wir aber kurz machen, ist, wir geben eine anregende Pflaume. Cyrus, das müssen wir ja nicht nachher im Kampf machen. Da unten ist noch eine Truhe. Das holen wir uns natürlich. Ja, nochmal eine anregende Pflaume direkt wiederbekommen. Sehr gut, dann gehen wir aus dieser Höhle. Das ist ja okay. Wenn die Level 11 sind, dann können wir das ja auch machen. Aber ich will jetzt nicht. Wir können definitiv hier auch noch in die Höhle. Oder hier in die Höhle. Wobei, da waren wir überall, ne? Steht das so ein bisschen dran? Nee. Weil die war ja definitiv höher gelegen. Wir gehen auf alle Fälle Richtung Rippeltiden. Ja, wir müssen ja hier hoch. Bin jetzt grad verwirrt. Oder kommen wir da gar nicht hoch? Sind wir irgendwo falsch gelaufen? Da muss verirrt. Oh no. Ach, hier können wir nach rechts. Here I come. Alles klärchen. I'm ready. Dich können wir hier gebrauchen. So, dich nehmen wir wieder als Gelehrtenfähigkeiten, weil sonst nichts zählt. Let's do this. Hinten auf dem Widder, dann schläft der schon mal. Kann versuchen. Funktioniert halt nicht. Here I go. Machen wir, dass der auch schläft. Machen wir hier Eiswind. I'm ready. Knighthood, bring your Beide. Da drüben macht Schaden und ihm zieht's eins weg. Das ist doch schon mal fein. Heilung braucht Geben wir ihm eine Heiltraube. Das ist auch nicht schlecht. Jetzt ist er wieder da. I'm ready. Ey, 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 ey. Ich kann's halt versuchen. Nee, bringt auch nix. Du bringst halt zwar Power, aber ich kann Let's try this. Ich kann halt I'll not be defeated. Dann nehmen wir hier mal das auf beide. Oh, das schädigt ihn auch. Das ist gut, das ist gut. Der schläft erstmal wieder. Machen wir hier mal ein bisschen Schaden. Now, Ja, der kann aber auch ab, ne? Kann aber auch ab. Machen wir hier noch ein bisschen Blitz. Okay, der ist weg. I am ready. Hau raus, Primrose. Hau raus. Geil. The show is over. Oh, yes. Gut. Und wenn ich nämlich, okay, ist auch nichts. Wenn ich ein bisschen Kohle mache, dann ist das nämlich auch ganz fein. Weil ich mir dann auch bessere Waffen und alles für alle kaufen kann. So. Dann gehen wir jetzt mal hier oben entlang, wo ich wieder am selben Ort lande. Bin sehr, sehr verwirrt. Wir porten uns. Jetzt kann ich mich auch hierhin porten? Nee. Wir porten uns hierhin. Weil ich mich sonst die ganze Zeit verlaufe. Wir gucken hier noch ganz kurz. Hello. Der Dorfbewohner Oma Leonie finden. Ugh. Du bist die mit dem Jammerlappen. Und ich hab hier das Gefühl, vielleicht ist es der hier hinten. 96%, das gehen wir ein. Ein Handler von unbekannter Herkunft, der mysteriöse Geschäfte betreibt. Auch die Waren, die er verkauft, sind ein Geheimnis. Ebenso die Art seiner Beschaffung. Hier habe ich schon mal rumgegaudert. Ach, jetzt sind wir hier. Jetzt sind wir hier, wo... Da hinten ist noch jemand. Wer bist du denn? Kann man nicht ansprechen. Wo ist denn Leonie? Schon hier? Ah. Wo ist denn Leonie? Wo ist denn die gute Leonie? Sag mal. Ach, der ist der, der ins Land rauskickt. Die ist voll verliebt in den... Ich weiß aber auch nicht, hier ist Journal. Das ist der... Genau, das da. Es steht halt nichts, was man machen muss, ne? Das finde ich schon schwierig. Vielleicht ist es auch mal Zufall oder so, dass man jemanden findet, aber... Wir können ja ein bisschen herumstudieren. Jugendfreunde von Le Mann. Er hat seinen Freund, der immer einen großen Abenteuer wäre, war ermahnt und ermutigt insgemein benannt er Le Mann, um den Mut seiner Traum durch alle Widrigkeiten zu folgen. 84% ist halt Donnerseelenstein, den nehmen wir mit. Ja, sieht wieder interessant aus. 84%. Elessa, Hallöchen. Sorry, ich war ein Spiel vertieft. Hi, hi, hi. Ich grüße Sie. Zum heutigen Level Day. Lass mal kieken mit 84%. Dann wollen wir mal schauen. Eine ältere Frau, die sich auf ihren Reisen ein tiefes Verständnis der Sprachen und Kulturen der Welt angeeignet hat. Das Alter zwang sie zur Sesshaftigkeit, nun lebt sie, um ihr Wissen mit anderen zu teilen. This game is beautiful, also your voice. No, thank you very much. But I speak most in German and read the texts in Swiss German language. But thank you for the follow. Hi, hi, hi. Hope you're doing well. So. Weiter auf der Suche nach der Leonie. Bist du die Leonie? Nein, du bist Toni seine Mutter. Greetings. Okay, nochmal. Mein Sohn ist im richtigen Alter, um zu heiraten und eine Familie zu gründen. Aber er scheint einfach nicht die richtige Frau zu finden. Ich weiß, dass sein Herz für eine bestimmte Dame schlägt, aber sie weisen immer wieder zurück. Es wird wirklich langsam zu einer heillosen Blamage. Wenn ich ihn sehe, werde ich mit ihm reden müssen. Wo ist der The Toni? truth is, Das ist der Harris. Wo ist der Toni? Wir brauchen den Toni. Blast! Da! Oh, ich werde nicht aufgeben, egal was passiert. Ich bin der Einzige, der dich wirklich kann glücklich machen kann, Mathilda. Ich weiß es. Egal wie schwierig es sein wird, ich werde mich niemals aufgeben. Kann ich ihn studieren? Ein unzuverlässiger junger Mann aus Rippeltide. Sein zerbrechliches Äußeres täuscht über ein entschlossenes Herz hinweg, das sich leicht erschüttern lässt. Ja. Ein Schwierenbuch, so viel Geld habe ich nicht. Jetzt weiß ich, wer es ist. Was muss er denn tun? Warum versteht er das denn nicht? Er macht mir einen Antrag, einen nach dem anderen, weißt? Und jedes Mal, wenn ich ihm einen Korb gebe, läuft der Tränen überströmt heim. Wer will denn so einen Jammerlappen heiraten? Rückschläge und Enttäuschungen zu verkraften. I speak English and Spanish. So sad I can't understand Deutsch yet. So sorry. So sorry. Blast! Das ist die Frage. Kann ich denn nicht hier was machen? Ich weiß, wer es ist. Nee, möchte ich nicht. Kann ich auch nicht mitnehmen. May I ask, how old are you? If you think it's a very personal question, don't answer, don't worry. Oh, pff, oh. No. I'm 40 years old. Yes. May sometimes or people say to me, it sounds like I'm really, really younger. I also hear that I sound like a 14 years old boy. But no. So, what I have to do now? Frage, ob ich ihn irgendwie mitnehmen muss oder so. Did you play also the game? Did you know the game? Octopath Traveler. It's my first run and I have now 15 hours in the game. I have all people in my team now and have to level it for the second stage of the story for each people. But on PS4, but I want to play it on PS5 this time. Nice! I played on the Xbox. Oh, I see I have to tag PS5 to have physical edition. Nice. Nice. I have it on the Switch, but it's so beautiful to play it on the big screen. And it's really, really great game for play with a controller. So. Oh, I can go in there. Why? Nope. I want to go up. I want to go. Time to teach you a lesson. So. Irganove. I am ready. Du kannst ja gar nichts machen mit denen. Dann geben wir dir ein Heiltrübli. Yes. An interesting dilemma. Oh, flames! Rage strong! Ditsch. Go! Ditsch. Haben wir den mal kaputt. I'll do my best. Aua. Ja, das ist natürlich wieder blöd, weil sie wieder nichts machen kann. Wir können mal gucken, ob. Der zählt halt da. Aua. Sag mal. I am ready. Aua. What is the logical course of action? Ist immer Nacht. Oh, flames! Bisschen Schaden. Oh, alle kaputt. Not bad. A passing grade. I have to level to level 21 for the next stage with Primrose. 10 levels. Bin ich jetzt hier nicht gerade hergekommen? I'm so confused about the. Oh, I think. No, I'm right. On my way to go. That's why today we have to run away, run around, and level. Level, level, level. So relaxing. Where are you from that you speak English and Spanish? Now I'm here. Yes. I've done my research on you. Chile. Nice. Ey. Ey! I'll do my best. So. Have this. Okay. Let's Zeit do drüberli. this. So. What is the logical course of action? Oh, flames! Rage! Nice to meet you, Elessar. Hope you are doing well and have a wonderful day today. Here I go. Elessar. Oh, The winds of fortune are howling. Let's do this. I'll do my best. What is the logical course of action? Wise wind. Batch. My turn now. Well then. Ditch. My turn now. Let me help. Give her Seiltrübeli. Interesting dilemma. Oh, flames! Rage! Wrong! Yes. Not bad. A passing grade. Kaputt mit dem Stier. Nice, Tressa has a level up. Wupp, wupp, wupp. So. Gehen wir mal schauen, ob die Leonie da ist. Speicherle. Mir gefällt's, wenn der Barde aus einer neuen Ballade vorträgt. Wir haben grad von dem legendären Ritter Sokrat gehört, wie nobel und heldenhaft er doch war. Warum kann ich bei dem Kind was kaufen? Das will ich nicht kaufen. Wer bist du? Good day to you. Der alte Kerli dort ist einst im Dienst von einer Adelsfamilie gestanden. Er hat das Notizbuch aus dem Haus, das er als seinen wertvollsten Besitz bezeichnet. See, here it is. Ich habe mal am Haushalt von einer edlen Familie gedient. Ein kleines Heim für nur eine Person erscheint im Vergleich dazu ganz fest winzig. Ich habe da noch irgendwo den Vater von einem. Mein Meister war so großzügig, mir ein unschätzbar wertvolles Erbe zu hinterlassen. Erinnerungen an eine liebevolle Familie, ein Platz in seinem Vermächtnis und ein Symbol meiner Dienste. Ich habe es an einen sicheren Ort verwahrt und diesen Ort in meinem Tagebuch vermerkt. Okay, das kann ich kaufen. Kann ich hier rein? Gut. Aber ich will ja eigentlich Leonie finden. Bist du eine Frau oder ein Kerl? Seit er ein kleiner Kliebs war, träumt mein Sohn davon, im Dienst vom Ritter die Welt zu bereisen. Er selber wird kein Ritter sein, nur ein Knappe. Eine Schnapsidee für einen jungen Bursch, weil er könnte in der Tat auch alles andere machen. Did you like Clair Obscur Expedition? I have seen it in another stream. But I think that the story is for me too deep. I like funny games where I can laugh and games when maybe you cry by the game because the story is so deep and sad. I don't want to play them, but it looks really great. Really, really great. Just beautiful. It's impressive what new games are made of. Really great. Krimskrams. Thanks so much. Yeah, my English is not the yellow from the egg. How we say in Swiss or in German. But I try my best. And if you understand what I mean, everything is fine. Okay. Let's go to another country. Höhle des Ursprungs. Hello, hello, kitty, kitty, kitty. Hi, Xena. Hello. My cat is just woke up. Hello? Hello? Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. So. Auf zum nächsten Gebiet. Wir laufen jetzt einfach weiter rauf und leveln uns durch. Es bringt wie nichts. Leveln, leveln, leveln. Das müssen wir jetzt einfach machen. Es ist ein bisschen stupid, es ist ein bisschen langweilig vielleicht, aber ich hoffe, mein Gebrabbel dazu kann euch ein bisschen Fun dazu schaffen. Eichhörnli. Gefahrenstufe 15. Sprich, wir haben mehr höhere Stufen. Ja, Primrose ist halt erst 12. Das bringt wie auch nichts, wenn ich immer fast wie stirb, oder? Das bringt halt wie auch nichts. Das ist ein richtiger Multikulti-Stream. Oh, 17. Gefahrenstufe 17. Nein. Hey. Ist schon noch ein bisschen hoch. Wir bleiben in der 11er Umgebung. Bin Bin ich da hergekommen jetzt? Music in this game is also really, really great. Love it. Oh! Schreikret. Ja. Open for business. I am ready. You have nothing to do on this creature. Flitsch, flitsch. Oh, flames, rage strong! My turn Mit now. Schaden bei allen. Dann du. Machst zwei bei I will dem. not be defeated. Du machst einen bei dem. Bam! I am ready. The moonlight. The show is over. Show's over. Primrose hat 500 Punkte, das heisst, wir müssten eigentlich mit ihr jetzt können noch eine Fertigkeit machen. Yes! Panthertanz erhöht das Tempo eines Verbündeten 2 Runden lang. Maulwurftanz erweitert die physische Verteidigung eines Verbündeten für 2 Runden. Bei Verwendung dieser tritt ein einmaliger Zufall ein. Nicht. Was auch immer dann passiert. Das heisst auch, ich habe da nochmal eine Hilfsfertigkeit mehr nicht. Okay. Ja. Speichern. Ah. Gehen wir mal auf. Aufi, aufi. So beautiful. I like the winter. The winter stage here with the glitter and everything is bling bling. Ah, da bin ich doch hergekommen. Ach. Lümmel. Can't we settle this like gentlemen? I am ready. Nisch. Nice. Let's do this. Let's do this. Du kannst gar nichts machen in dem Moment. Ah, verrückt. Probieren wir mal. I'll get my money's worth. Oh, flames, Shit! rain strong. Das andere wäre für alle gegangen. Oh, blöd. You have Instagram? Yes. I mostly I have pictures what I draw on it. I will write you in the chat. Ah, that my name. So is that's on Instagram. It's mostly about them what I draw. You should have studied Ratzfatz. harder. Du, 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 du. Cyrus has 1000 Punkte. Heißt, ich kann dort auch wieder eine Fertigkeit aussuchen. Ich füge da gerne zweimal Feuerschaden zu. And your cat. Ja. Her name is Xena. Like the warrior princess. Ai, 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 ai. But she's just a little warrior cat. Mostly she sleep. Klarheit. Hat mindestens ein Gruppenmitglied diese Fertigkeit ausgerüstet, wird die Gruppe nie von Feinden überrascht. Hä, was heißt das? Also habe ich jetzt auf dem Weg kein Ding mehr, wo mich überrascht. Also wenn ich jetzt keine Feinde mehr bekomme, ist das ja auch blöd. Ich guck mir das mal ganz kurz an, einfach, ob's wirklich so ist. Können wir mal gucken. Also ich meine, es Ah, I see it, I see it. Just follow back. So, Gefahrenstufe 25. Nee. Xena, was machst du? Putz. Im Gegensatz zu den meisten anderen Händlern ist dieser unvergleichliche Jäger mehr daran interessiert, ein Verständnis für die Natur und deren Schätze in seinem Kunden zu erwecken, als Profit zu machen. Wenn er in ein neues Land kommt, fängt er Beute ein, die er dann nur an die Menschen aus dem Land verkauft. Right. Ich meine, das haben wir schon mal gelesen. Es sieht so aus, als ob ich jetzt gar keine Feinde mehr bekomme, ne? Das ist aber in dem Moment halt nicht gut, wenn ich ja leveln will. Das heißt, wir nehmen bei ihm mal das weg und das weg. Das können wir ja drin behalten. Und jetzt gucken wir mal, ob wir wieder Feinde bekommen. Time to teach you a lesson. Feuerball. I am ready. Was kann ich mit ihr tun? Nüsch. Dann Stay strong. I'll not be defeated. Here I go. Nee. Doch. Here I go. I am ready. Weiter gehen mir Punkte flöten. The peacock struck. An interesting dilemma. Oh, flames! Rage! Wrong! I'll do my best. Das ist natürlich schön, dass du dein Beste versuchst. I'll do my best. So. What is the logical course of action? Oh, flames! Rage! Batsch, weg sind's. Thus ends your lesson. Fut, fut mit deiner Gegner, fut. So. Ja, so ist natürlich schon cleverer, dass ich mehr Gegner bekomme. Und Tressa nimmt sich hier immer mal wieder Kohle mit, das ist auch gut. Zwischendrin speichern. Es wird halt heute eine Levelfolge. Es wird halt heute eine Levelfolge, aber es muss halt auch sein. Was soll ich mal? Ganz viel Feuer, ganz viel... Ja. Für dich ist jetzt gar nicht so viel übrig, was wir hier machen können, Fräulein. Let me help. I am ready. Du kannst wenigstens hier The moonlight waits. den ein bisschen ansäuern. Oh, flames! Rage! Wrong! Well then. I am ready. The peacock struck. Da wir ein bisschen mehr Punch bekommen. Und den setzen wir jetzt auch gleich ein. Oh, ja gut. Not bad. Ratz, fatz, alles weg. Nice, Cyrus, Stufe 17. Nächste Stufe. Nice, nice, nice. Hier waren wir ja schon drin und haben gemerkt, dass es ganz schön wahnsinnig da reinzugehen. So weit sind wir noch nicht. I am ready. Sehr gut. Feuer ist mega. Wir geben Ophelia mal eine Heiltraube. What to do? Now, what next? Feuerball. Well then, Batsch. I am ready. Nighthode, bring your shade. Sehr cool. Interesting dilemma. You should have studied harder. Flitsch. Ophelia ebenso Level Up. Das läuft ja wie am Schnürchen. Gar nicht dran gedacht, dass ich das wieder rausnehmen kann, dass ich ein bisschen besser leveln kann. I am ready. Zählt ebenfalls nichts, ne? Dann hau ich ihm einfach eine. Aua. What to do? The winds of fortune are howling. Bisschen Schaden. What is the logical course of action? Ach, sie hätte ihn ja da vorne... Ach, blöde. Tressa hätte ihn ja mit dem Bogen hauen können. Oh! I am ready. Ja. I'll do my best. Let your wounds be healed. Ziehen wir alle mal hoch. What is the logical What course of other games do you like? Oh, I play for 1 hour or so DBD all day, if I can. In the evening, just 1, 2, 3 rounds DBD, also Dead by Daylight. But I love story games like Kena or South of Midnight or I have often play old games on the Switch, Zelda, Mario, next, when I have completed Octopath Traveler, I will play Lies of P. Kena, it's really beautiful. That game is, the art style is so incredible. So, so, so. So, so, so beautiful. Ja. Not bad. A passing grade. Witcher. I don't know if someone exists who don't like Witcher. But I need story. The only one without story is Dead by Daylight, I think. What I play. But that's the game I have with friends. We play for 1 hour or 2 hours and that's okay. And next time we play again. Just for blah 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 each other and yes. So. But on this channel also play Rüdi. And he at the moment play Prince of Persia on the PS5. We are two person on this channel who play directly from the Playsi or from the Xbox. It's our couch gaming account. So I'm here. I go down. They are Oh. stands. I am ready. Again. Quatsch. My turn now. Ah. So. What is the logical course of action? Fire. I'll not be defeated. Okay, zwei sind schon mal weg I'm und ready. Eine ist eingefüßelt. The moonlight. Hauen wir den jetzt auch noch weg. Langsam hat sie auch Let's do this. Punch. Das ist super. What is the logical course of action? Und jetzt tätschen wir den noch weg. Ah, der ist gelangt, das ist gut. Thus ends your lesson. Und vielleicht als Nächstes können wir irgendwo. Wir haben 10.000, dass wir mal, wenn wir irgendwo die nächste Stadt finden, mal gucken gehen, was wir da wieder Neues kaufen können. Und dann nach und nach halt bessere Waffen kaufen. So richtig, richtig gute Waffen. Mal kicken, ob wir hier Leonie finden. Ich schon wieder vergessen habe, was die alle. Eine Heiltraube Mittel. Die nehmen wir mit. Wer bist du? Ich glaube, dass ich gestern Abend eventuell eine Leiche gesehen habe. Allein die Erinnerung macht mir Gänsehaut. Das viele Blut. Ich habe so Angst, dass ich nur noch schreiend weglaufen könnte. Aber als ich zurückgeschaut habe, war da ein Mann gewesen. Ich glaube, er wollte nachschauen, ob er irgendwie helfen kann. Und der wohl nicht. Schreikraut nehmen wir mit. Ich weiß nicht, was das macht, aber das nehmen wir mit. So, wir gehen hier gucken, was es hier gibt für Waffen. Die bringen gar nicht viel mehr. Leinengewand. Für Primrose bringt das schon viel mehr. Element von Angriff. Verteidigung, Verteidigung, Angriff. Das nehmen wir einmal. 8000 für einen Killerbogen. Ja, ich würd eigentlich gern was für Primrose jetzt erstmal holen, dass wir die ein bisschen hochziehen. Dann gehen wir... Ich vermute mal, dass wir für sie halt wahrscheinlich in ihrer Hut was How are bekommen. you? Wer bist du denn? Ich hab gehört, der Tunnel dort führt in die Sandwüste. Richtig. Die Pflaume nehme ich mit. Heute ist so schönes Wetter, aber ich werde wohl nie gesund genug sein, um lang draussen können zu bleiben. Das hat der Doktor jedenfalls gesagt. Kann ich die studieren? Warum? Dieses Mädchen aus Sonnenstadt ist eher schwächlich und verbringt viel Zeit im Bett. Einst konnte sie durch ihre Fenster eine Tanztruppe auf der Straße beobachten und beneidet sie seither um ihre Anmut und Schönheit. Oh. Mein Mädchen ist so schwach, es ist zu gefährlich für sie, das Haus zu verlassen. Aber sie redet ständig von der blauen Tänzerin, wo sie gesehen hat, als sie das letzte Mal bei der Stadt 4 war. Vielleicht kann ich die blaue Tänzerin ja ausfindig machen, damit sie noch einmal für meine Tochter tänzelt. Vielleicht. Tröstender Samen. Nochmal, das ist günstig. So. So, you see. Meine Erinnerungen sind völlig ausgelöscht. Das Einzige, einen Namen kann ich mich entsinnen. Laila. Und doch werde ich das Gefühl nicht los, dass mich da jemand ruft. Jemand, der mich braucht. 84%. Let's try. Diese junge Frau verlor ihr Gedächtnis, als sie beinahe in einem Fluss ertrank. Trotz ihres beklagenswerten Zustands, sie erinnert sich an kaum mehr als ihren eigenen Namen, bemüht sie sich, anderen zu helfen. Das Einzige, was sie noch weiß, ist, dass sie oft in der Nähe eines Mannes mit lauter Stimme war. Aha. Mädchen namens Laila. Oh. Zu ihrer Zeit die herausragendste Tänzerin aller Zeiten, betrat sie die Bühne, jubelte die Menge. Wenn sie tanzte, verstummten alle. Als sie schließlich fertig war, verschwand sie ungesehen wie ein Flüstern im Wind. Kleid einer Diva. Das kaufen wir. Oh, oh, oh. Lang mich nicht an! Auf Begleitung von einem wie dir kann ich gern verzichten. Du nicht so schüch, Schätzli. Ich zeig dir einen Ort an, wo ich dich auf Wolken bette. Wo ich hingehe, bestimme ich selber. Und jetzt lass mich los. Oh, wo gehen die? Ganz kurz. Kann ich ihr das krasse Kleid anziehen? Wo hab ich denn jetzt das Kleid? Ich habe doch das eben gekauft. Kann ich denn das jetzt anfangen? Ich han gesagt, lass mich los. Guck mal, wo sie studieren können. Diese bezaubernde Frau voll angeborener Anmut und Schönheit kann kaum irgendwo hingehen, ohne den Verehrer belagert zu werden. Es gehört sich so, das ist keine öffentliche Vorstellung. Dieser Mann arbeitet am Tag und verprasst sein Geld am Abend, denn er glaubt an einem Leben ohne Reue und zieht genau dafür durch das Sonnenland. Da hab ich's doch gekauft. Kleid einer Diva. Kann ich das ihr geben? Diese Mutter aus Sonnenstadt hat ein kränkliches Kind, versucht aber dennoch, das Beste aus ihrem Leben zu machen. Sie hat die Hoffnung nicht aufgegeben, dass ihre Tochter eines Tages stark genug, so zu tanzen wie die Frau, die sich so sehr bewundert. Das ist doch Süßigkeit. Irgendwas werde ich mit dem Kleid irgendwo machen müssen. Aber wo? Kann ich hier auch noch runter? Nee. Wo war denn hier? Wo war denn hier? Gibt's hier Händler? Ganz komisch. Ich find halt das Kleid nicht mehr. Gut. Ach, da oben. Da. So. Eisendolch. Durchbohrender Dolch. Das ist das Einzige, was besser ist. Das habe ich schon. Jetzt habe ich kein Geld mehr dafür. Was kann ich verkaufen? Ich bin aber hisch. Was ich verkaufen kann. Flame, protect us! Here I go! I am ready. An interesting dilemma. I'll do my best. An interesting dilemma. Oh, ice! Through! I am ready. What to do? I'll do my best. Let your wounds be healed. My turn now. Oh, sacred light! The flame guides us true. Flame, protect us! I am ready. What is the logical course of action? Oh, ice! Pierce them through! My turn now! Well then. Well then. Have this! I am ready. What is the logical course of action? What to do? I am ready. I'll do my best. May the sacred flame shine forth! I am not made for such battles. Why, hi. Hey! Open for business. I am ready. The moonlight calls. What to do? An interesting dilemma. Well then. May the sacred flame shine forth! I am ready. How about this? Here I go! I'll not be defeated. Oh, sacred light! I am not made for such battles. Hello there. Hello. There is no choice. My turn now. I am ready. What is the logical course of action? Oh, flames, rage strong! I'll do my best. Let your wounds be healed. My turn now. I am ready. What is the logical course of action? Oh, light, smite them down! My turn now. Have this. I am ready. Stay strong. I'll do my best. There! Let's try this. Here I go! I am ready. The moonlight calls. I'll not be defeated. Oh, sacred light! I hope I grow more able. I am ready. Stay strong. What to do? What is the logical course of action? I'll do my best. I am ready. Nighthode, bring your shade. Here I go! Well then. Oh, sacred light! The flame guides us true. I've done my research on you. I'll do my best. I am ready. Here I go! The winds of fortune are howling. for such battles. Good day. I will battle. What to do? I'll not be defeated. I am ready. You should have studied harder. I've done my research on you. What is the logical course of action? Call lightning. Smite them down. I am ready. Here I go! My turn now. May the sacred flame shine forth! I am ready. Nighthode, bring your shade. Let's do this! Now, what next? Oh, flames, rage strong. My turn now. Have this! Now, what next? You should have studied harder. Ready. Let's do this! An interesting dilemma. Oh, flames! Rage strong! My turn now. I am ready. My turn now! Well then. May the sacred flame shine forth! I am ready. The show is over. I will battle. I am ready. Stay strong. Well then. Oh, flames! Rage strong! Let's do this! I am ready. The Lion Dance. Oh, flames! Rage strong! What to do? Well then. May the sacred flame shine forth! My turn now! I am ready. I'll do my best. May the sacred flame shine forth! Oh, flames! Rage strong! Thus ends your lesson. So you see, Sir! A good day to you. Hey. Whoa! May I have this dance? What is the logical course of action? I am ready. The moonlight calls. My turn now! I'll do my best. What to do? Let me help. I am ready. Now, what next? I'll not be defeated. Let your wounds be healed. What is the logical course of action? Let's do this! My turn now. Have this! Let's do this! Well then. This should help. I am ready. The moonlight calls. The show is over. am ready. The moonlight waits. Let's do this! My turn now. I'll not be defeated. May the sacred flame shine forth! Now, what next? Oh, flames, rage strong. You should have studied harder. Can't we settle this like gentlemen? I am ready. Knighthood, bring your shade. Now, what next? I'll do my best. What to do? What to do? I am ready. I'll do my best. What is the logical course of action? Not bad. A passing grade. Time to teach you a lesson. What is the logical course of action? What's this? Oh no! I am ready. Knighthood, bring your shade. I'll not be defeated. May the sacred flame shine forth! Oh no! I am ready. What's this now? Oh, ice, get them through. My turn now. Have this! What's I this? am ready. The moonlight waits. Oh no! Well then. Yeah. Well then. Take this! The flame guides us true. It's like this. May I have this dance? I am ready. What to do? The winds of poison are howling. Now, what next? My turn now. I am ready. I'll do my best. May the sacred flame shine forth. Oh, flames, rage strong! My turn now. The winds of poison are howling. I am ready. Oh no! I'll do my best. May the sacred flame shine forth. Let your wounds be healed. Now, what next? I am ready. Oh no! I'll do my best. Oh, sacred light! I am ready. Oh, hello. In truth, Hello. Ho ho! The plain truth is, Flame, protect us! My turn now. This should help. What's this? My turn now! No good. What's this now? What's this now? Oh, light! Smite them down! No good. Here I go! My turn now. What's this now? So much to learn. I am ready. My turn now! Let me help. Well then. I am ready. The moonlight holds. My turn. What's this now? Oh, flames! Rage strong! Let's do this! Thank you! I am ready. The moonlight holds. The show is over. I'm ready. My turn now. Now, I'll do my best. May the sacred flame shine forth. Let's do this. Thank you. I am ready. Knighthood, bring your shade. The show is over. Flame, protect us. My turn now. Now, what next? Oh, flames! Rage! Wrong! I am ready. What to do? The winds of fortune are howling. Time to close up shop. Ready or not, here I come. Here I go. I am ready. Now, what next? I'll do my best. Oh, sacred light. I am ready. Knighthood, bring your shade. Not bad. A passing grade. Step right up. I am ready. Ah! This should help. My turn now. I am ready. Stay strong. What to do? An interesting dilemma. Oh, flames! Rain strong! Well then. Let your wounds be healed. Ah! I am ready. Stay strong. I'll do my best. Ah! Oh no! This should do the trick. Ah! Now, what next? I think not! Oh no! Let me help. I am ready. I'll do my best. What's this? What is the logical course of action? So much to learn. I'll not be defeated. Have this. Ah! No good. Nighthode, bring your shade. Oh no! I'll do my best. Let your wounds be healed. Ah! Oh no! No good. Now, what next? This should help. I am ready. Oh no! Won't hold back! Oh, flames! Rain strong! My turn now. Let your wounds be healed. I am ready. Stay strong. What is the logical course of action? Oh no! Let me help. Oh no! I am ready. The moonlight walks. Stay strong. I am ready. Ah, I will not be defeated. Let your wounds be healed. Oh no! Let me help. Now, what next? That's an interesting dilemma. Oh, flames, rage strong! Thus ends your lesson. Step right up! I am ready. Here I go! I'll not be defeated. May the sacred flame shine forth! An interesting dilemma. So much to learn. I am ready. What to do? The winds of fortune are howling. Well then. Let your wounds be healed. Now, what next? I am ready. Stay strong. I'll not be defeated. May the sacred flame shine forth! Let's do this! My turn now! How about this? Now, what next? Oh, light, smite them down! My turn now. I am ready. Stay strong. I'll do my best. May the sacred flame shine. for a break. What is the logical course of action? Thus ends your lesson. Time to teach you a lesson. What is the logical course of action? I am ready. My turn now. The winds of fortune are howling. I'll do my best. Let's do this. Now, what next? I am ready. Nighthode, bring your shade. I'll not be defeated. May the sacred flame shine forth. Ah. Nice I am try. ready. Stay strong. I'll not be defeated. May the sacred flame shine forth. What to do? The winds of fortune are howling. All light. Smite them down. I am ready. Oh, flames. Rage strong. Not bad. A passing grade. Good day to ye. Aye. Excuse me? I will battle. I am ready. Stay strong. Oh, Flames, rage strong! Let's do this! My turn now. What is the logical course of action? Oh, flames, rage strong! I am ready. Nighthode, bring your shades. Here I go! Well then. Now, what next? Not bad. A passing grade. There is no choice. Here I go! I am ready. What is the logical course of action? I'll do my best. May the sacred flame shine forth! I am ready. Nighthode, bring your shades. An interesting dilemma. Oh, flames, rage strong! Thus ends your lesson. I will battle. Now, what next? I'll not be defeated. I am ready. My turn now! Phew, time for a break. I am ready. Oh, flames, rage strong! You should have studied harder. logical course of action? What's this? I'll do my best. No good. Here I go! Can't end like this. How about this? Let your wounds be healed. Let's do this! I am ready. Let's do this! All night. Smite them down. I'll not be defeated. Let your wounds be healed. Let's do this! My turn now. Bring about a miracle of healing! I am ready. Stay strong. What is the logical course of action? All night. Smite them down. I am ready. All night. Smite them down. My turn now! I'll do my best. I am not made for such battles. This should help. I am ready. Stay strong. Now, what next? Call lightning. Smite them down. I'll do my best. There! My turn now! I am ready. I'll do my best. Now, what next? Oh, flames. Rage. Wrong. Here I go! Well then. Bring about a miracle of healing! Now, what next? Oh, flames. Rage. Wrong. I am ready. Stay strong. Let's do this! An interesting dilemma. Oh, flames. Rage. Wrong. My turn now. Have this! I am ready. The moonlight calls. The show is over. There is no choice. I'll not be defeated. Ah! I am ready. What's this now? Let's try this. What to do? I am ready. Nighthode, bring your shade. What's this now? My turn now. May the sacred flame shine. I am ready. Now, what next? How about this? I'll do my best. Have this. Let's do this. The winds of fortune are howling. I am ready. The peacock struck. My turn now. Ah! What is the focus is unparalleled light. Smite them down. You should have studied harder. Hello there. Good day. Hello. Ready or not, here I come. I am ready. I'm sorry. Interesting dilemma. How about this? My turn now. I am ready. Nighthode, bring your shade. What is the logical course of action? My turn now. Let your wounds be healed. Here I go. An interesting dilemma. What to do? I am ready. Let your wounds be healed. I am ready. Stay strong. My turn now. Let your wounds be healed. Here I go! Now, what next? I am ready. Nighthode, bring your shade. I'll do my best. am not made for such battles. Step right up! Here I go! The winds of fortune are howling. No good. What is the logical course of action? How about this? I'll do my best. May the sacred flame shine forth! No good. An interesting dilemma. Let's do this! I'll not be defeated. No good. How about this? An interesting dilemma. Well then. Oh, sacred light! Let's do this! I'll do my best. I will battle. An interesting dilemma. I am ready. My turn now. Have this. Here I go. The winds of fortune are howling. I am ready. The peacock struck. Cold lightning. Smite them down. Here I go! I'll not be defeated. My turn now. This should help. I am ready. The panther dance. Now, what next? Oh, flames, rage strong. What to do? You got more than you bargained for. They all love this dance. I am ready. Let's do this! Well then. Let your wounds be healed. No good. Let's do this! I'll do my best. May the sacred flame shine forth! Cold lightning. Smite them down. Oh no! I'll not be defeated. Bring about a miracle of healing. No good. What is the logical course of action? Oh, flames, rage strong. Oh no! How is that? Kraft. Haben wir aber auch gebraucht, um aufzuleveln. Nächstes Mal geht's weiter mit Story. Yes. Ich freue mich. Und vielen Dank fürs Zugucken. Wir wechseln zum Titelbildschirm. Das heißt, Stream geht gleich aus. Vielen, vielen Dank auch auf YouTube zum Zugucken. Macht's gut. Und